ka na iVola Tabu, curu vei Jiova na vakavinavinaka, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Ni sa yadra ni bula vinaka tale mai na luve ni Kalou. Ko ni sa tiko rawa ka sema rawa tale tiko mai ena dua tale na mataka vou, dua tale na mataka taleitaki. Vaka ni da dau vakadeitaka tiko ni veimataka kece eda lako curuma, na mataka oya se sega ni dua na tamata sa bau lesuva oti. Kalou duadua ga sa bau lesuva oti ni, se sa vakalesuva oti na noda veimataka kece ga. Ko kila na ivakataotioti mai na ivakatekivu. Au kidavaki kemuni saka tiko kina ena yaca talei ni noda Turaga kei na noda iVakabula, na Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka edaidai. Ni bera saka ni toso na noda veiqaravi, au sa sureti keda ena vanua duidui cava ga eda dui vakarorogo tiko mai kina ena mataka edaidai, de ka vinaka me lolou ga na uluda. Da qarava na Kalou ena dua na masu. Da masu saka mada. Tamai keimami saka mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou dau loloma, na Kalou e dodonu mo ni rokovi, na Kalou saka tale ga e kilikili mo ni dokai. Baleta ni o kemuni duadua ga na Kalou ka sega tale e dua. Sega ni dua sa tubu i liu vei kemuni. Sega tale ga ni dua me na tu raviti kemuni, ka na tubu muri kemuni mai. Kemuni duadua ga ka dodonu me vagolei vei kemuni na vakarokoroko, na lagiti kei na dokai. Neimami Kalou, ena mataka edaidai keimami lako tale mai vei kemuni, ka vakatusai keimami saka tiko ni keimami tamata bale, ka keimami tamata ivalavala ca. Dau vuqa na gauna sega ni dua vei keimami e rawa ni cakitaka oya. Neimami vakanananu, na ka keimami dau cavuta, ena ka keimami dau vakayacora, niu sega saka ni dau vakarokorokotaki kina na Kalou levu. Ni yalovinaka na Kalou ni vosoti keimami kei na neimami dui matavuvale, ka vakasavasavataki keimami saka mai na nomuni dra. Nomuni vosa vakarau tale me keimami na veiwasei kina ena mataka edaidai. Keimami sa kerea saka tiko, Turaga, na qasenivuli ni nomuni vosa, ia na nomuni Yalo Tabu duadua ga, me na mai tuberi keimami ka vakavulici keimami ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na nomuni loloma. Vinaka vakalevu o Kalivari. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu, vinaka tale ga vakalevu ira na luvemuni era sa dabe vakarorogo tale tiko mai ena mataka edaidai. Jisu na isoro, na neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Na noda iulutaga ena mataka saka tale edaidai e ka toka vaqo na kena rorogo: ambition, se na nomu gagadre. Noda lesoni sa kerei de rawa ni koni na lako mada mai vata kei au ena vola ni Luke na kena wase e 22, ena tikina e 24. Now there was also a dispute among the disciples. Mai yaco e dua na veileqaleqati ena kedratou maliwa na tisaipeli, as to which of them should be considered the greatest. Eratou veileqaleqati ena nodratou veisisivitaka se o cei vei iratou e cecere se levu. Vei kemuni na veiwekani lomani, ena mataka enanoa eda tara tiko kina e dua na lesoni talei ka lesoni vinaka. Eda na tara wale ga e vica na vakasama ni lesoni enanoa vata kei na lesoni ena mataka edaidai, me rawa ni tagavi kina na vakasama levu me baleta na noda gagadre. E dau daumaka ena veilesoni taucoko eda dau taurivaka mo biuta ena loma ni ka ka vakatokai na noda human chronology, na five steps ni noda ilakolako se tuvatuva ni veigauna me baleti keda. Tabu saka yani na kawatamata. Ia na pre-fall, na fall, na post-fall, redemption, kei na result of redemption. Qo e dua na basics idea ni kena tosovi na iVola Tabu se na veivakasama cava ga. Rawa ni o takosova se o vinakata meu kila se mo kila mai na iVola Tabu. Se ulutaga cava ga e kau mai, biuta ena loma ni tuvatuva oya. Me rawa ni matata kina na vanua e basika mai kina, se na vanua e a lutu kina. Ena vakasama ni restless, vakasama ni selfishness, vakasama ni noda dau nanumi keda ga vakataki keda. Ni se bera ni yaco na bale, e se sega ni tiko ena nodrau bula o Atama vata kei Ivi se o keda na kawatamata, se koya na bula ya, na bula ni dau nanumi keda vakataki keda. Selfish. Na gagadre tabu saka yani ni tamata ena gauna oya, se koya na bula ni vakararavi taudua ga vua na Kalou. Sega ni bula ni dau nanumi keda vakataki keda. Na bula ni veiwasei, selfless character. Eda dau veinanumi yani se bera ni mai yaco na bale. Ka liutaki keda tiko ena mataqali loloma ka instill taka vei keda na Kalou mai na ivakatekivu. Ia na image of God se nona itovo na Kalou se koya na loloma, na agape. Na agape e unconditional love. O koya e selfless love. Ia na agape. Se mani vakacava na itutu ni nona bula tabu saka yani na recipient, se o koya iko lomana, iko na lomani koya tiko ga. It's a one way directions of love. Se mani sakuca, se mani vakacava na ka e cakava, na nomu loloma ena dua tu ga, sega ni vakatautaki vua na recipient na nomu loloma. Se o koya iko lomana na nomu loloma. Dua tu ga na nomu loloma. O sa dua na iyaloyalo ni bula talei oya. Ia na bula oya e tiko duadua ga vua na Kalou. Na bula oya o koya e vinakati meda lesu tale kina na kawatamata. Na bula e vakatokai na lotu. Na faithfulness. E vakatokai na faith that works. Ia na mataqali loloma ka vakatokai tiko na agape love. Na ivalavala ca, na veiwekani lomani, na vanua e curu mai kina na ivalavala ca, sai koya na nona nanumi koya vakataki koya. Na vakasama ni nanumi koya vakataki koya. Na nona tawa vakabauti koya na Kalou. Ena nona vakatitiqataka ni o koya sa vaka tu na Kalou me bula ka tawa mudu. E vakatitiqataka o koya na vosa ni Kalou. Na nona veivakadeitaki na Kalou ena vukuna. Ena vuna e gadreva kina o koya e kana mai na veitemaki nei Setani me qai vaka kina na Kalou. Sega ni kila ni o koya sa vaka tu na Kalou, e a buli me vaka na Kalou. Na nona selfish, na nona nanumi koya vakataki koya. Ena gauna e kana kina, basika na luvaiwale, basika na vakaloloma, basika na madua. Ia na post fall condition ni tamata. Ka basika mai kina na tolu na mataqali loloma ko eda tara vakalailai tiko ena mataka ena noa oya. Sai koya na storge love, STORGE, storge, storge love. Kena ikarua sai koya na philia love, PHILIA se LIO, phileo, Philia. Vata kei na kena ikatolu sa iko na eros, love. EROS. O ratou na tolu na mataqali loloma oqo, storge love, e vakatokai tale tiko ga na family love. Na philia love e vakatokai na friendship love. Na eros love e vakatokai na sexual love or infatuation love. O ratou na tolu oqo e ratou compartment-taki ki na bula ga na vakamatavuvale, na rai vakamatavuvale, na rai ni dra vata, ya na storge love. Na rai vakaveikilai, friendship love. Eros love, na rai me baleta na noda tiko vata, se na veidomoni, na loloma basika ena veidomoni. O ratou tolutolu oqo, e ratou qai mai kunekunetaki ena gauna sa bale kina na kawatamata. O ratou na tolu oqo. Sega ni nona ituvatuva na Kalou. Qo e tuvatuva ni kena sa mai bale na kawatamata. O koya e conditional love se selfish love. E contrast. Ya na vanua eda mai lutu kina na kawatamata. Eda lutu mai na agape love, na selfless love, ka da lutu ki na selfish love, ko e tolu toka na kena ivakavakadewa oya. Ia na noda lesoni ena mataka edaidai e vakauti keda ena vakasama ni noda gagadre. Na o ratou na tisaipeli ni tarai cake tiko na nodratou bula vakayalo ena kena vinakati me tokitaki, tokitaki na mataqali loloma ko e tiko vei keda ni sa mai yaco oti na bale, meda tokitaki lesu tale ki na agape love. Ya na lotu, ya na conversion. When you are converted, you are converted from that selfish love to a selfless love, which is agape love. Ya na conversion. Ya na lotu, ya na veisau. E sega ni veisau kevaka o se selfish tu ga na nomu loloma mai vei iratou na dua na, ratou na tolu na ivakavakadewa vaKiriki oya ni loloma. E titobu sara kina na noda raica na cava na lotu. Nanuma, au vakadewataka tiko vei keda, vakawasoma tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Na lotu, na kena ibalebale na lotu, it is faithfulness. Ya na lotu, na nodrau soqoni vata na faith kei na works. Ya na lotu. Faith plus works equals faithfulness. Na kena vosa oya na lotu se na veisau. Ia ni veisau na tamata, e veisau na nona gagadre. From a selfish ambition to a selfless ambition. Ia na ka e via kaya tiko vei keda na noda lesoni. Ena ivola i Luke, ena kena wase 22, ena tikina e 24, ka noda lesoni tiko ena mataka tale edaidai. Now there was also a dispute among them, among the disciples of Jesus, among the talatala. Ka na tikina oqo, as to which of them should be considered greatest. Na malumalumu oqo na veiwekani lomani, e sa soki tu ena yagoda tamusaka yani na tamata, ka e vakatokai tu na selfish, se vakatokai tu na bula bale ni tamata, fallen nature ni tamata. The lust of the flesh. Sa i koya na bula ni viavia levu. Na bula ni via levu. Dau vakayagataki, dau laurai vakavinaka oya ena gauna e dau vakayacori kina na veidigitaki ena loma ni soqosoqo lotu, se ena vei ga na levels ni bula eda bula kina. Sa i koya na mataqali bula oya, sa i koya na bula ni selfish. Bula ni nanumi koya ga vakataki koya. Yali kina na bula ni vakarorogo. Ni dau vakayacori e dua na veidigidigi, e dau talei meda dau raici ira na tamata vakarorogo. Na veiwekani lomani, na noda gagadre e dodonu me nona gagadre na Kalou. Sega ni noda, baleta na noda gagadre e selfish. Noda ambition, noda desire, na noda zeal o keda, tabu saka na tamata, o koya e selfish. E vakavulici keda tiko ka vakavulici iratou tiko na tisaipeli na Gone Turaga o Jisu Karisito, me ratou veisau, me ratou lotu. Ia, me ratou tokitaki mai, mai na bula oya ni nanumi koya vakataki koya, selfish, to a selfless life or love. Na veiwekani lomani, ena mataka tale edaidai, Jisu e solia toka, na noda lesoni e solia toka e dua na kena lesoni vinaka, ena boto sara ni nomu lesoni ra, ena pink portion ni nomu lesoni ena mataka edaidai, ko na wilika kina oqo. Why should keeping our focus on Jesus on the cross be a powerful remedy? Kevaka e dua na iwali vinaka duadua me kau laivi kina mai na nomu bula, na bula selfish, na bula ni via levu, na bula ni veiqati, na bula dokadoka. Ka tiko na tikina oqo, dau vakaraica vakawasoma ga na Gone Turaga o Jisu Karisito mai Kalivari. E levu era vakamuri Jisu ena cakacaka mana e cakava o Jisu. Levu era vakamuri Jisu ena so tale na ka. Ia na veiwekani lomani, era miss out ena ka e dodonu mera vakaraici Jisu kina. Sa i koya that selfless display koya e cakava o koya ena delana mai Kalivari. Demonstration ka cakava o koya ena delana mai Kalivari, ni mai mate sega ena vukuna, ena vukuda na kawa tamata. Ka sauma na lesoni oqo, rogoca. Against the desire of self-exaltation, which, as fallen human beings, all of us are subject to. Sega ni dua na tamata e galala kina, ena vuna au dau vakananumi keda kina, kevaka o vinakata me matata e dua na dina o vaqara, dua na lesoni o vaqara, ena daumaka mo raica ena vakasama me baleta na noda human chronology. Ena five steps of human chronology. Se noda ituvatuva, se na ituvatuva ni veigauna me baleti keda, tabu saka yani na kawa tamata. Se bera na bale, se sega ni tiko vei keda na bula oya. Na gauna e sa mai yaco oti kina na bale, sega ni dua na tamata, tabu saka yani, e galala mai na bula ni viavia dua, viavia levu, bula ni dokadoka, bula ni veiqati. E tiki taucoko ni noda bula oya. Sega ni dua na tamata e galala kina. Ka vakatokai tiko na noda ambition, a selfish ambition, selfish desire, self-exaltation. Na veiwekani lomani, sega, matai oya, sega ni dua na tamata e galala kina. So the remedy, so na remedy soli toka ena mataka tale edaidai, ka da dau vakananumi tiko mai kina, me da rai tiko ga ki Kalivari. Baleta o Kalivari ya na iwali ni leqa. Na iwali ni leqa taucoko ni kawatamata. A vakadeitaka tiko o Paula ena imatai ni nona ivola vei ira mai Korinica, na kena wase e 2 na tikina e 2. Ko yau mo kakua ni veikila e dua na ka tani ena kemudou maliwa, ko Jisu Karisito ga kei na nona lauvako ki na kauveilatai. Baleta oqo na iwali, na remedy ni kena valuti ka vakamalumalumutaki se i koya na noda selfish desire, na noda selfish ambition, na veiwekani lomani. O ratou na tisaipeli, all through the 3.5 years ni nodratou bula vakatisaipeli, bula ni lako vata kei Jisu, eratou vakasulumi tu ga vakavinaka ena bula oya. Na bula ni dau nanumi koya, bula ni dokadoka, bula ni viavia levu, viavia cecere. Na veiwekani lomani, dau vakaloloma ni da sa mai bula ena loma ni soqosoqo lotu, loma ni lotu, ena veitabata eso, local church, district level, Fiji mission level, like yacova na union level, division, to the general conference level. E se laurai tu ga kina na bula oqo, na bula ni dokadoka, ni bula ni viavia cecere, viavia lobo ena kena vosa vakaLau. Ia na noda malumalumu, rogoca na veiwekani lomani, e tiki taucoko ni noda bula oya. Sa soaking tu ena noda bula, tabu saka yani na tamata oya. So we need the power of the Holy Spirit to suppress, me tabaka sobu se koya na kaukauwa vuni oya e tiko ga e vei keda, tabu saka, tiko ga ena yagoda na tamata oya. E gadrevi na kaukauwa ni Yalo Tabu. Baleta na Yalo Tabu o koya e duadua ga ena vakaraitaki Kalivari tiko vei iko. Ena kaya tiko vei iko, ei brother, brother, rai tiko ki Kalivari. Jisu e a sorovaka na nona bula. E luvata tu yani na nona itutu cecere duadua mai lomalagi. Na nona itutu vakatui, na itutu vakalou mai lomalagi. Lako sobu mai vuravura me mai mate, sega ena vukuna, ena vukuda na tamata ivalavala ca. Ena bula ni sorosorovaki. Ena bula ni selfless. E vinakata, sega ni nanumi koya vakataki koya. E veiwekani lomani, me vaka tiko, sega ni dua na tamata e galala. E rua na fallen nature ni tamata, dua e vakatokai na innocent infirmities. Vata na kena ikarua e vakatokai na sinful propensities, se evil propensities. Evil propensities, na veiwekani lomani, koya eda vulica tiko ena loma ni macawa oqo, e so na kena elements. Ia na vakasama ni dau gadreva na ka ca, desire, selfish desire. E sa tu rawa tu ena yagoda na tamata. O Jisu e sega ni mai dara na nature oya. Ia e vakatokai, na veiwekani lomani, na blemish nature. Jisu e mai tokara o koya e dua na nature e unblemished, na veiwekani lomani. Ia e vakatokai na innocent infirmities. E a mai tokara o Jisu. Keda na tamata eda tokara ruarua. Innocent and also the evil propensities. Ka dua toka vei ira na elements ni evil propensities, se sinful propensities, sa i koya na lesoni eda vakadeuca tiko ena mataka nikua, na dau nanumi koya na gagadre ni cakava na ka ca. Ko oqo na kena wainimate duadua ga, na kena remedy duadua ga, mo dau rai tiko ga ki Kalivari ena veigauna taucoko. Tukuna toka na noda lesoni, trust me and rely on me as this child Jisu e kauta mai e dua na gone ena kedratou maliwa. Na tisaipeli ena siga oya, as an object lesson, me ratou vuli raica kina o ratou na tisaipeli na cava dina na mataqali desire vinakata na Kalou me tiko vei keda. Not to be selfish, but a selfless desire. Na gone oqo e kauta mai na kedratou maliwa. E bula ni nona vakararavi na gone oqo vua duadua ga na Kalou, vei tamana duadua ga. E dau rawarawa ni veisau. O kuitataka na gone, rawarawa me guilecava na ka o vakayacora vua. Ya na gone, ya na isolisoli. Kedatou sega. Kedatou na qai ni dua malumalumu se dua duidui yaco, gauna e caka kina na veidigitaki ena loma ni soqosoqo lotu ena vula o Okotova, da qai laki raica kina na ka, pua, me cei se sega beka ni se guilecavi, me cei se kau voli tiko ga mai. De veiwekani lomani, na gone lailai, na self koya e dau vakananumi keda tiko ena so na ka ca, so na bula ca, so na yaloyalo ca ni so na tamata. Gauna e dau mai vakayacori kina na veidigitaki, da qai kauta voli mai na benu oya ena gauna ni veidigitaki. E veiwekani lomani, na gone lailai sega. Gone lailai, rogoca. O mokuti koya ga na vica na miniti sa oti. E oti ga ya sa veisau tale na gone. Ya na bula e vinakata na Kalou me tiko vei keda. E tiko vei keda na bula oya, na bula ni sega ni via cecere me laubo. Gone e sega ni tiko vua na bula ni laubo. Ya na quality ni gone e vinakata o Jisu me vakavulici iratou kina na tisaipeli. Baleta kevaka e tiko na vakasama ni via laubo, iko na tabaka sobu. E so tale na tamata, so tale na wekamu, so tale na lewe ni lotu, so tale na lewe ni matavuvale, se lewe ni soqosoqo cava ga o lewena, iko na tabaki koya sobu baleta mo vinakata ga o iko ga mo laurai se mo laubo. Ka kaya kina o Jisu, kevaka e dua e via levu, ia me vakataka na gone lailai oqo. Me kauti koya sobu, me gone lailai. Na veiwekani lomani, oqo na reality ni dua na tamata e lotu. Kevaka o via lotu, lako sobu, gone lailai. Vakamalumalumutaki iko sobu, me vaka na nona vakamalumalumutaki koya o Jisu. E tiki ni bula nei Jisu na yalo malumalumu, na yalo kavoro, na yalo loloma. Ya na bula nei Jisu. A biuta tu yani kina yalo ni veinanumi, yalo ni veidokadokai kei na veirokorokovi. Luvata tu yani na nona itutu vakatui. Lako sobu mai vuravura ena nona nanumi keda. Kevaka e nanuma tu ga na Kalou, e selfish na Kalou, ena sega vakadua ni rawa ni lako mai me mai mate ena vukumu vata kei na vukuqu. Na veinanumi oya, na veiwekani lomani. Ia vaka au kaya tiko, na veiwekani lomani, ena mataka tale edaidai, me tiko vei iko na bula oya, ia mo vakasinaiti ena Yalo Tabu. Baleta na Yalo Tabu duadua ga, ko na vukei iko mo rai tiko i Kalivari, o koya na empower-taki iko me vaka na bula ni Gone Turaga o Jisu Karisito, na bula raramusumusu, na bula yalololoma, vakauasivi ena mataqali loloma eda vulica tiko na mataka nanoa. Mai tomani tale tiko na noda lesoni ena mataka nikua, sa i koya na agape love, ena tiki ni nomu bula. Ena kauta mai na vinaka na matavuvale, ena kauta mai na vinaka na loma ni soqosoqo lotu, ena kauta mai na vinaka ena bula vakaitikotiko. Qai kena usutu levu, in the same note, at the same note, ena rhythm vata ga oya, o sa vakarautaka tale tiko ga kina na nomu bula kei na nona lesu tale mai na noda iVakabula, na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Vakalougatataki keda na Turaga, dua wale ga na noda masu. Tamai keimami saka mai lomalagi, Kalou levu, na Kalou dau loloma, na Kalou saka e dodonu mo ni rokovi, Kalou e kilikili dina ga. Nodatou kaya vinaka vakalevu na nomuni vosa rawa tale vei keimami ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu o Kalivari na sabolo, sabolo levu duadua ni lesoni keimami vulica tiko ena mataka tale edaidai. Yalo vinaka na Kalou ni vukei keimami. Vuqa na gauna me keimami dau rai tiko ga ki Kalivari, baleta e tiko kina Na wainimate ni kena vakamatei laivi ena neimami bula na dokadoka, na veialaubo. Vakalougatataka na neimami bula kei na neimami dui matavuvale vakayadua. Vukei keimami, keimami rawa ni keimami taleitaka me keimami vulica na lesoni oqo. Baleta o koya oqo e condition ni neimami marautaka se koya na nomuni na lesu tale mai. Vinaka vakalevu sara Turaga, me sa rogoca na neimami masu. Vinaka vakalevu o Kalivari. Jisu na isoro ni neimami iVakabula. Emeni Jisu. Au vakabauta ni da vakavinavinakataka na Kalou ena mataka nikua ni rawa ni mai vosa tale vei keda. Au sa vakavinavinakataki tale ga na luve ni Kalou ko ni vakarorogo tiko mai ena taudaku kei Viti, Igiladi, Amerika, Australia, Niusiladi, kei na veiyanuyanu tale eso. Vei kemuni na noda ni vakarorogo tiko mai ena noda vanua lomani oqo o Viti, ka sema online tiko mai ena talevoni. Vinaka vakalevu sara, malo na nomu vakatara tiko na Kalou me vosa tiko vei kemuni ena veisiga. Oqo sara ga na vakavakarau ki na nona lesu mai na noda iVakabula na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia me yacova na mataka ni mataka, ni moce, ni vakacegu, ni kalougata saka tiko. Naka, naka.